Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos me jätkame detailsema planeeringuga. Eelnevas harjutuses me vaatasime, kuidas InfraWorks 360-st eksportida esialgne disain IMX-faili, et seejärel AutoCAD Civil 3D tarkvaras teha juba täpsemad maalade planeeringud. Tegelikult, kui me kasutaksime uuemaid AutoCAD Civil 3D versioone, siis me ei peaks ka seda eksport IMX-failiks tegema, vaid meil on võimalus otse ühenduda InfraWorks 360 andmemudeliga. Kuna me varasemalt oleme videotes näidanud IMX-faili importi, siis seekord piirdumegi sisuliselt otse ühendumisega InfraWorks 360 mudeliga. Esmalt me loome aga ühe uue tühja joonise ja seda siis AutoCAD Civil 3D standard malli baasil, klikkides New ja valides standard malli. Kui uus tühi joonis on olemas, siis võin selle salvestada näiteks kui siteplan.tvg save. Seejärel iga uue tühja joonis juures me peame paika panema koordinaatsüsteemi ja seda enne kõike siis, kui me importime siis IMX faili või liitume InfraWorks 360 andmebaasiga. Saan seda teha Toolspace Settings ja seejärel Edit Drawing Settings ning antud juhul on meie koordinaatsüsteemiks UTM8310 ja klikin OK. Seejärel võime asuda juba kas siis IMX-faili importimise juurde või ühenduda otse InfraWorks 360 andmebaasiga. Sisuliselt algus on sama, ehk siis me läheme Insert paanile ja võtame siit InfraWorks 360 alt Open InfraWorks 360 Model. See, kas me siis avame otse andmebaasi või IMX-faili, seda saame valida siin ülal paremas nurgas Openi peal klikkides. Täpsemalt siis Files of Type on meil siin IMX, mida oleme varasemalt vaadanud, aga nüüd valime SQLite. Seejärel me navigeerime juba InfraWorks 360 lokaalse andmebaasi faili juurde, mis siis kannab laiendit SQLite. Peame tähele panema, et InfraWorks tarkvaras peab see sama mudel olema siis suletud. Vastasel juhul me saame vea teate, et seda faili ei ole võimalik avada. Klikin seejärel Open. Kui koordinaatsüsteem on paigas, siis peaks see automaatselt ühenduma. Seejärel nüüd ühe suurema erinevusena võrreldes IMX-failiga on see, et tüüpiliselt ma andmebaasiga otse ühendudes ma hakkan alles valima mind huvitavat ala, mida ma siis importida soovin nüüd Civil 3D joonisesse. Selleks ma valin Area of Interest ja Select Area. Mõne hetke pärast ma näen ka siin taustal olevad aerofotod, sarnaselt siis InfraWorks 360, mis järel on mul väga hõlbus valida välja nüüd alaga mind huvitav mudeli osa. Nii nagu me IMX-faili eksportimisele, nii ka siin me valime sarnase ala ja teeme seda ikka ristküliku kaudu. Teine klikk paremas servas. Sõltuvalt nüüd valitud ala suurusest võib see andmete filtreerimine võtta aega, aga kui see on lõpetatud, siis seejärel kuvatakse jällegi meil sama dialoog, kus valitud on siis Area of Interest, siit on võimalik ka Select Area uuesti see ala ümber valida. Ja seejärel Object Settings sektsioonis me saame redigeerida või muuta, mis moodi meie objekte siis AutoCAD Civil 3D joonisesse tuuakse, mis moodi neid konverteeritakse. Need seadud võid tegelikult olemas ka IMX-faili importimise. Aga vaatame siin neid veidi lähemalt. Täpsemalt siis mul on olemas siin eelnevad valikud, näiteks All Objects ja Design Objects, Planning Objects. Mul võib olla ka endal tehtud mõni seadate grupp, näiteks IMX Import. Kuid olulisem on see, et sa võid siis ka klikkida siin Edit või siis Create New variandi peal. Kui võtta Edit, siis ma näen, millised objekte parasjagu sisse tuuakse sellest andmebaasist. See on ka keskne koht, kus ma saan redigeerida, milline stiil rakendatakse mingile objektile. Kuna AutoCAD Civil 3D-s baseerume me enamjaolt objekti stiilide. Näiteks Alignment and Profiles saan valida siin Proposed ja Label Set on No Labels. Olles kontrollinud neid seadeid, lähen sellest dialoogist välja ja lisaks on võimalik siis ka üksikuid objekte välja jätta või ainult valida mõni üksik objekt. Selection Set grupis Refine Selection Set saan valida siit siis, millised objekte soovin täpsemalt sisse tuua. Seejärel juba Open Model ja algab siis objektide import AutoCAD Civil 3D joonisesse. Kui minu mudel on importitud Civil 3D joonisesse, siis ilmselt ma peidan ära vähemasti esialgusel taustakaardi ja seejärel ka kustutan mõned ebaolulisemad telgjooned ära, mida ma enda disainis hetkel ei vaja. Seejärel ma näen üle tulnud objekte ja antud juhul ma mõistagi kogu infot jällegi siin ei vaja, sest me tegeleme ainult edasi telgjoontega, ehk alignment objektidega. Seega mind huvitavad sisuliselt ainult alignment objektid. Ma valin mõned neist, mis on siis erinevate stiilidega ja seejärel isoleerin. Selleks, et paremini näidata kruntide esmast disaini. Krundi objektide loomiseks AutoCAD Civil 3D tarkvaras mul piisab sellest, kui ma
erinevad telgjooned lisan või panen siis kuuluvaks kindlale maalaobjektile. Ja see maalaobjekti klassifikaator AutoCAD Civil 3D-s kannab nimetust Sites. Ma võin valida siit mõned telgjooned, kus siis mind huvitav disain hakkab toimuma. Ehk siis ma piiritlen sisuliselt alignment objektide valikuga selle osa oma disainist, kus ma soovin näha ka krundi objekte. Olles nüüd mõned neist valinud, ma teen parema klõpsu ja ütlen move to site. Kuna mul hetkel ühtegi maala objekti defineeritud ei ole, siis on siin dialoogis sellega luua ja annan nimetuseks näiteks site plan. Ja seejärel klikin OK. Seejärel ma näen juba krundi objekte, ehk siis ma näen ka krundinumbrid ja kõike seda on võimalik ka muuta jooksvalt, ehk siis on tegemist krundisildiga. Kui ma klikin sellel, siis ma näen ka lisainfot propertise paletil. Kuid meie hetke eesmärk on nüüd lisada oma sõidute telgjoontele ka sõidute servituud, lähtuvad siis näiteks sõidute laiusest, ehk siis saada reaalsemad krundi pindalad. Selleks ma liigun homebaanile, valin siit Hustle ja Create Right of Way töövahend. Selle kasutamine eeldab siis krundi objektide valimist ja seda on kõige lihtsam teha krundi nimel või siis antud juhul numbril klikkides. Ja ma valin siit mõned, et demonstreerida põhiideed. Vajutan seejärel Enter, mis järel ma saan valida nüüd sellest sõidude telgjoonest servituudi laiuse ja panen selle 10 meetrit ühtlaselt hetkel siis. Ja klikin OK. Ma näen, et mul automaatselt luuakse nüüd juba täpsem võimalik krund. Ja selle pindala on siis jällegi ka propertise paletil näha. Sarnaselt on mul võimalik jätkata siis kruntide disaini täpsustamist, kuniks olen jõudnud seisu, kus vajalikud redigeerimised, muudatused on tehtud ja soovin seda infot nüüd jagada jällegi InfraWorks 360 mudelisse, et seal seda kõike jällegi visualiseerida. Krundi objekt on väga mugav viis edastada STF formaadis ja leian selle töövahendi output paanilt ja export civil objects to STF. Klik selle. Seejärel saan ära märkida kataloogi, kuhu siis soovin STF-faili luua. STF-fail kannab endas ka koordinaatsüsteemi ja seejärel lihtsalt klikin OK. See fail on nüüd eksporditud STF-formaati ja nüüd juba jätkan taas InfoWorks 360 platformil ja vaatan, kuidas need krundiobjektid saan siis seal mudelisse sisse tuua. Olles nüüd taas InfoWorks 360 tarkvaras, ma klikin I tähe peal, seejärel valin Create and Manage Model ja nüüd Data Sources. Oleme ka varasemalt STF-faile juba sisse toonud, seega leiame vastava importimisvõimaluse üldfailide valikust STF ja seejärel juba navigeerin asukohta, kus mul siis see STF-fail asub. Klikin Open. Importitavatest objektidest soovin vaid krundi objekte, Parcels ja klikin OK. Seejärel pean mõistagi jällegi andme kogu konfigureerima, Parcels peab parema klõpsu ja valin Configure. Esmalt määratlen andme kogu tüübi, ehk siis Type ja seekord on Coverage Areas. Seejärel Style sektsioonis Rule Style klikin pliatsikoonil ja valin Material, Land Cover ning Tall Grass. Klikin OK. Seejärel lähen baanile Source, kasutan Trape Setet ja kontrollin, et oleks linnukene ka Convert Closed Polylines to Polygons. Seejärel juba Close and Refresh. Hetke pärast peaksin ma nägema, et minu krundi objektid muutuvad nähtavaks ka nüüd siin InfraWorks 360 mudelis. Mul on seejärel võimalus kruntide värvitoone ka käsitsi stiili põhiselt muuta. Kasutan selleks paletti Style Palette. Seejärel valin Grupi Material, nüüd Colors ja võin neid värvitoone lihtsalt tirida, et üle kirjutada olemasolev krundi visuaalne esitus. Ja veendun, et ma kindlasti tõstan need värvitoonid siis kruntidele, mitte servituutidele. Selliselt on võimalik väga lihtsalt meil uut planeeringut visuaalsemalt esitleda, et rõhutada kindlatele osadele. Nii et jätkan värvitoonide lisamist ja võib-olla siin paremas servas kasutan lillat värvitooni. Mul on samuti võimalik lisada siia ka mõni veekogu, mis siis on animeeritud veepinnaga. Selleks ma kasutan töövahendit Create Design. Loomulikult oleks mul võimalik ka vastav materjal lisada kohe objektile, aga hetkel mul seda selles alumises osaks osas ei eksisteeri, mistõttu ma võin ka InfraWorks 360 töövahenditega selle vastava veeala luua. Water Areas on siis töövahend, saan valida siit esialgse materjali tüübi ja seejärel juba järgida veekogu perimeetrit. Topelt klõpsuga siis lõpetan. Olemasolevate veekogude perimeetrid võivad olla eelnevalt salvestatud ka mõnda andmefaili, mille me võime saada jällegi näiteks kohalikult omavalitsuselt. Sellisel juhul me ei pruugigi seda ala siin käsitsi tekitada järgides aerofotot, vaid me selle asemel impordime jällegi selle andmekogu sisse. Teisisõnu, kui ma hetki
kustutan selle veekogu objektisi ja kasutan taas DataSource'is paletti ning valin siit seejärel STF-faili ning seejärel valin omakorda vastava andmefaili, kus siis veekogude perimeetrid on olemas, klikin Open. Mõistagi on vaja see taas konfigureerida, tehes parem klõps ja configure. Seekord tüübina määran Water Areas, mis on siis omaette objekt, nii nagu me ka käsitsi selle eelnevalt tegime omaette objektina. Kasutan stiilina siis olemasolevat veekogu stiili. Source paanil kasutan ka Trape sätet. Seejärel klikin Close and Refresh. Panen tähele, et nüüd see veekogu perimeetri info tuleb meile juba andmefailist sisse. Seda on võimalik hiljem siis ka materjali näol redigeerida, sarnaselt nagu me tegime kruntide objektide juures. Seega, kui ma mudelit suurendan ja vaatan seda veekogu näiteks lähemalt, sõltuvalt ka valgustuse suunast, et see vee tasapind on siis animeeritud. Sarnaselt saame me seda teha ka teiste veekogu objektide või jõgede juures. Kuna me enda esialgse mudeli tegime olemasolevatest andmebaasidest ja kui meie nüüd alustame kruntide ümberplaneerimist ja me näeme siin näiteks hooneid või mis tahes muid objekte, mis tegelikult siin olema ei peaks või kuuluvad näiteks ka lammutamisele, siis üldine soovitus on see, et need siit ka siis eemaldada, et meie edasine disain oleks puhtam. Objekte saan väga lihtsalt eemaldada, kui ma klikin sellel ja seejärel kasutan delete klappi. Kõik liigsed objektid, mida ma ei vaja siin, võin siis kustutada.